Аԥсны шьхатәылоуп, Кавказ ду иахәҭакуп, мраҭашәара иадуп, Амшын Еиқәа иаԥнуп. Дгьыл ҵакырала имаҷуп, аха аԥсабарала ибеиоуп. Абзиара шәымаз, аԥсабара абзиабаҩцәа. Иахьа ҳаззадгыло атема ахьыҵлақәа ирызкхоит. Ҳаԥсабара еибаркыраҿы ҭыԥс иааннаргало, Швеицариаҟа ишьҭаз ахьыҵла ацәа агәаҭарақәа раан аекспертцәа иднарбаз акәыкәбаа ачымазара аҿагылара алҵшәақәа зеиԥшрои? Абарҭқәа зегьы иахьа аекологцәа рыҿцәажәараан еилҳаргоит, еилаҳкаауеит. Аекологиаҿы ахьыҵлақәа иарбан ҭыԥс иааннакыло? Аԥсны атәы уҳәозар, аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара азы иуҳәозар, ахьа иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Ахьа кәасқьа аҩнқәа андыргылоз, уи злырхуаз ахьыҵла акәын. Ахьа иалырхуазгьы рацәан аԥсуаа. Аԥсны абнақәа ирыхәҭакны иҟоуп. Адунеи аҿы иаҳҳәозар, еиԥынкыланы ахьа агәыԥ еиднакыло 20 ҵиаахк ыҟоуп. Рхатәы ҟазшьақәа рыманы, рхатәы хьыӡқәа рыманы. Ҳара ҳтәы, урысшәа иуҳәозар, каштан посевной ҳәа иашьҭоуп. Ус иҟоуп каштан китайский, там, каштан японский, абас 20-к ыҟоуп. Аекологиа аганахьала иаҳҳәозар, дара аҵлақәа рхаҭа аԥшасрақәа роума, егьыс аԥсабаратә цәырҵрақәа раанкылара азыҳәангьы ихәарҭароуп даараӡа. Ахьыҵлақәа функциас инанагӡақәо даара ирацәоуп. Ԥахьа ишысҳәаз еиԥш, иахьеизҳауа анаара дгьылқәа рҿы адгьыл аерозиа ҟамларц, адгьыл ҳәазарақәа ҟамларц азыҳәан иара иԥахны иакуп адгьыл, адацқәа абас амҽхакгьы ҭбаауп, насгьы аҵауларагьы бзианы иамоуп, убри аҟынтә адгьыл аҳәазара ацәыбыргуп дара ахьеизҳауа, хымԥада иҟаӡам. Насгьы абри ҳаӡқәа, аӡиасқәа, ма аӡыхьқәа, убырҭ рыцқьара аҿы арҭгьы хымԥада инагӡоу афункциа даара ирацәоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, ахьыҵла ахала еизҳаӡом, чистых насаждений нету, убырҭ еилаԥсоуп. Ашә, аџь, иара ахьа, абарҭ ахьеизҳауа амахәқәа убриаҟара иҭбаауп, дара ахьеизҳауа абарҭ зыӡбахә сҳәаз аҵлақәеи дареи еиԥынчыланы иахьеизҳауа, убриаҟара еиԥынчылоуп, уаҵагыланы ажәҩан убаӡом. Абас еилачны иҟоуп. Убыс иахьынӡаҟоу ачымазарақәа знеиӡом дара рахь. Ахьыҵлақәа рчымазара иадҳәало иарбан ҵақәоу иқәгылоу иахьа аекологцәа, аекспертцәа рҿаԥхьа, насгьы ӡбашьас иҟоу? Ахьа сынра иахьа даара ашәарҭара ӷәӷәа иҭагылоуп. Иҟоу иҳәозар, шәара акәыкәбаа зыӡбахә шәҳәаз иашоуп, 15 шықәса, 16 шықәса рзыҳәан, 2016, Ленинград, Питерынтәи дааны дыҟан ауаҩԥсы, адиссертациа ҟалҵон. Нас убри ҳлыцныҟәон, ахьақәа ахьеизҳауаз апробная площадкақәа ҳәа ишашьҭоу урысшәала иҟалҵақәеит. Убра алкаа иҟалҵаз убри ауп, ари крифонектриа, акәыкәбаа, крифонектриа паразитическая ҳәа иҟоуп, убри Аԥсны иҟоуижьҭеи 1939 шықәса раахыс Аԥсны иадырбалахьан. Аха, нас, ус иааиуан, абри 60-тәи ашықәсқәа рзы еиҳарак абри амҽхак арҭбааит. Изыхҟьалак, изынԥалакгьы ара иаҳҳәап, ма аҳауа иҭакра иахҟьама, ма аҳауа аԥхарра иахҟьама, ну, мзызк иахҟьаны аҽарҭбаауа иалагеит. Иахьа даара амҽхак арҭбааит абри акәыкәбаа, Аԥсны ахи аҵыхәеи иаҳҳәозар, Аԥсны 5000 гектарк рҟынӡа ыҟоуп ахьа ахьеизҳауа. Нас убри 5000 рҟынтәи 90% рҟынӡа абыржәы иамҽханакхьеит абри акәыкәбаа ачымазара. Аштамм авирулентный ҳәа изышьҭоу, биологический метод борьбы ҳәа нас иҟоуп, аҩыза аилкаара, убыс иазгәарымҭац акы ыҟам, аха макьана уи иаԥзырҟәҟәаша макьана иҟаӡам. Егьи ахимиа ахархәара, абри нас егьи ачымазарагьы абрахь иаласхуеит, егьи ачымазара ҳәа ҳазҿу уи каштановая рихотворка. Арҭ еидызбалар сҭахуп. Каштановая рихотворка уи нас Аԥсны иҟаӡамызт. 2016 шықәса рзы ауп раԥхьаӡа Аԥсны иангәарҭа. Иара вообще ҭыԥс иахьатәиу, иахьынтәи ҳаднагалаз ара Аԥсны, Юго-Восточная Азиа ҳаниҟоуп, Китай. Китаинтәи аиҭаҳатәқәа ишрымаз иааргеит Европа. 2002 шықәса рзы Европа абри аҽамҽханакит, аҽарҭбааит Европа аҳәынҭқаррақәа, нас абри иахьеизҳауа адгьылҵақәа рҿы зехьынџьара абас аҽамҽханакит. 16 шықәса рзыҳәан иадырбалеит Шәача аԥшаҳәаҿы. Нас усынтәи 19 шықәса рзы арахь Аԥсныҟагьы иҭанагалеит. Нас иара каштановая рихотворка атәы уҳәозар, ахәаҷаны иҟоуп. Убри акәтаӷьқәа шьҭанаҵоит иара апатҟәыраҿы. Ашәҭ патҟәыр ма абӷьыц апатҟәыраҿы ишьҭанаҵоит акәтаӷьқәа. Нас убри акәтаӷьқәа илнахуеит, личинка ҳасабла илнахуеит, убри, уи абри аҩныҵҟа иҟоу аструктура ифо, ифо, еизҳауа, нас хәаҷаны иагәылԥраауеит убрантәи. Иагәылԥраауеит убри на стадии насекомого абри иԥырны, егьырҭ аҵиаақәа ичмазаҩым ирыдтәаланы уа ишьҭанаҵоит. Абас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ареал аҽарҭбаауеит. Ҳара ҳҿы лабораториақәа хымԥада иаҿуп, аха адунеи апрактикаҿы иҟоу салацәажәар сҭахуп. Нас Европа адгьылқәа рҿы зехьынџьара иқәнагалеит ари арихотворка. 70% ахьаҵлақәа чымазара ркны иҟоуп убрагьы. Аха ҳара ҳакәымкәа, ҳара Аԥсны уиаҟара аагалыхра ҳзадҟаҵалаӡом абри ахьа Ҭырқәтәыла ишазнеиз еиԥш. Хылаԥшра ду азыруан, еиуеиԥшым аметодқәа ӡбны абри ахәышәтәра азыҳәан, аха иҟарымҵаз егьыҟам, макьана азыҳәан лҵшәак аманы иҟаӡам. Ахәаҷамаҷақәа абрахь иқәнагало, абриаҟара абра изыҿио ҳаназҵаарықәгылоуп, избанзар дара ахьынтәааз рыԥсадгьыл аҟынтәи, ус уҳәар ауазар, уа иҟоуп дара рхыԥхьаӡара змырҿио, рхыԥхьаӡара ацзымҵо, дара зфо, дара ықәызго, урысшәала уҳәозар, естественный враг. Уа иҟоуп. Уи ара ҳекосистемаҿы иҟаӡам. Убри аҟынтә араҵәҟьа ирԥырхагоу мчы ыҟаӡам азыҳәан ибылны иҿиоит. Урыстәыла ус иҟарҵеит Шәачатәи нацпарк аҿы, уа Китай иара убри зфо, убри иаԥсырҟәҟәо, убри акәтаӷьқәа ықәызхуа иҟоуп ҽа хәаҷак, торимус ҳәа иахьӡуп. Убри Урыстәыла алабораториақәа рҿы иаарган, убраҵәҟьа иаарыхны, абас 5000, 7000 цыра рҟынӡа абри ахьа ахьеизҳауа иаларҵеит. Ԥшьбаҟа-хәбаҟа шықәса ҵуеит, макьана ахылаԥшрақәа зуа иҟоуп, атенденциа ыҟоуп убыс иахәошәа, абри рхыԥхьаӡара, арихотворка ахыԥхьаӡара иақәнархошәа абас аҭагылазаашьа шьақәгыланы иҟоуп ҳәа, ну, макьана аамҭала ишырҳәо. Аҿырԥштәқәа рацәаны иаҳзаажәгеит егьырҭ атәылақәа рҿы ари ачымазара ишаҿагылоу, аха араҟа Аԥсны аҩныҵҟа иарбан шьаҿақәоу иҟаҵоу ахьаҵлақәа реиқәырхара азыҳәаны? Уажәы ҩбаны абас еиҿыбааны аҭак ҟасҵоит. Аҵла, ахьаҵлақәа ишыжәдыруа, еизҳауп аӡиас дуқәа рҿы, абарҭ рынаарақәа рҿы. 30, 20, 25, 30 градус анаара ахьамоу аброуп иахьеизҳауа дара. Насгьы массивқәа дууп. Ари уажәы Самшитовая огневка шаҳхәышәтәу еиԥш, ари хәышәтәышьа амаӡам. Иамаӡам, авертолиотгьы узадгалаӡом. Убри аҟынтәи абра зегьы иреиӷьу ҳәа иҟоу, мониторинг захьӡу амҩаԥгара иаҿуп аекологцәа, хымԥада, аха хәышәтәрак, пестицидк ҳасабла адгалара уацәшәа анамаӡам азыҳәан макьанагьы ҳзыҟаҵаӡом. Иара прифонектригьы абрахь изыҿиаз убри ауп, абри аԥҟара азин аныҟаз, аԥҟара азин аныҟаз ахьӡла, убысҟан хымԥада ӷәӷәала ааха роуртә ауаҩԥсы ихы мҩаԥигеит. Алкаақәа ҟаҵо иҳәарц ҳалшоит, раԥхьаӡа инаргыланы аԥсабара, аекологиа аԥхасҭа азҭо ауаҩ иоуп. Ҳара ҳнапы иануп иахьа ахьӡлақәа рыԥсҭазаара. Иҟалап, ҽа мчык амыҟәар, ҳара ҳамч ауп, чымазарагьы анызкылаша, ҳара ҳамч ауп абри ахьақәа реиқәырхара знапы иану. Убри аҟынтә аҳәара шәысҭоит, шамахамзар, џьара зынӡа оумак рыцҳарак ыҟамзар, ахьӡлақәа шәреиҿаҳарц, еиқәҳархарц. Аекологиа аинститут аҿы иаԥҵаны иҟоуп абиоиндикациа микологиа рлабораториа. Хықәкы хадас иамоу Аԥсны ахьабнарақәа рыхьчара ауп. Аԥышәарақәеи аҭҵаарақәеи мҩаԥыргоит. Анаҩстәи ҳҭыхрақәа уаҟа имҩаԥаҳгоит, шәҳацыз. Добрый день, Софья Илларионовна. Сейчас мы находимся в лаборатории биоиндикации, экологии и патогена. Сама лаборатория начала свою работу в 21-м году, но стоит отметить, что в 19-м году впервые коры каштана были отправлены в другую страну для изучения на выявление гриба-паразита. Хотелось бы, чтобы вы нам поподробнее рассказали, как вообще было принято решение отправить кору на изучение в другую страну. Каштановых лесов на территории Кавказского региона, она уже известна давно. Значит, на территории Абхазии ещё с начала 20 века были отмечены случаи поражения каштана, вот, но планомерные исследования, они начались только лишь в 30-х годах. Значит, в 50-х годах прошлого века уже каштановые леса были поражены повсеместно фитопатогенным грибом, который называется Крифонектрия паразитика. Это послужило основанием для того, чтобы взять, значит, образцы коры каштана и при поддержке ФАО отправить их в швейцарскую лабораторию леса для того, чтобы выявить вирулентные, гиповирулентные штаммы. В дальнейшем предполагалось использовать эти штаммы как одно из средств или один из методов биологической борьбы против самого патогена. Вот. В 2021 году была открыта лаборатория, также при поддержке ФАО. Институт экологии полностью сделал ремонт помещений, но мы своими силами справиться не могли, и поэтому при их поддержке у нас была лаборатория оснащена, то есть было куплено всё оборудование, были куплены все расходные материалы, и уже на следующий год также опять-таки мы, значит, при их поддержке были отправлены во ВНИИКР, то есть это Всероссийский институт карантина растений, значит, Подмосковье, где мы прошли стажировку, обучились методам выделения паразита, вот, затем методам культивирования грибов, и, соответственно, мы уже могли проводить работу в лаборатории. Значит, суть работы заключалась в том, что мы, значит, заложили пробные площади на территории Абнилос. Далее мы брали пробные площади на территории Пицунда-Мюсерского заповедника, и это село Коман. Это наша была площадь исследований, где произрастают каштановые леса. Значит, Швейцарский институт леса передал нам гиповирулентные и вирулентные штаммы крифонектрии паразитика. И, значит, гиповирулентные штаммы были использованы в качестве метода биологической борьбы, вот как агент, значит, биологического контроля самого вот этого вирулентного штамма. Что мы делали? сделали? Значит, мы производили в лаборатории, мастику сделали, затем эту мастику мы использовали уже непосредственно в самом лесу, обрабатывали поражённые деревья гипповирулентным штаммом, и затем по истечении некоторого времени мы проводили экологический мониторинг. То есть мы смотрели, в каком состоянии находятся каштановые деревья, ослаблены ли они, погибли ли они. То есть в течение нескольких лет мы мониторим. Уже прошло 5 лет наших исследований, и, ну, пока результаты, конечно, представлять рано, потому что это многолетние исследования, но вот периодически мы это всё фиксируем. То есть что можно сказать с уверенностью, что как бы у нас очень мало погибших деревьев. Вот, пока эффективна ли методика, пока мы тоже сказать не можем, пока это всё нужно планомерно продолжать исследования. Крифонектия паразитика — вид грибов-паразитов, с которым на территории Абхазии решили бороться не химическим, а именно биологическим методом. С каким грибом мы имеем дело и насколько эффективным способом мы с ним на данный момент, на сегодняшнее время боремся? Сейчас мы покажем вам, значит, то, чем мы занимаемся в лаборатории, с каким патогеном мы имеем дело, что представляет собой гипповирулентный и вирулентный штамм. Гриб Крифонектия паразитика — раневой паразит, его споры инфицируют ветви и стволы деревьев каштана через различные повреждения растительных тканей. И большая часть территории, значит, каштановых лесов поражена этим грибом. Значит, что мы делаем? Мы проводим, значит, мониторинг экологический в лесах каштановых и для отбора проб в рамках биологического контроля рака каштана, значит, собираем пробы в осенние месяцы. Гипповирулентные штаммы мы выделяем уже здесь, в лаборатории. Значит, что мы делаем? Изначально в лесу, кстати, хотелось бы отметить, что поражается каштан разного возраста, независимо от того, где он растёт, значит, какие возрастные как бы особенности характерны для деревьев. Но в основном поражаются стволы каштана, которые ослаблены, вот, где есть какие-либо пробоины, вот, и, соответственно, что мы делаем? Мы определяем характер поражения, то есть мы делаем замеры длины рака, координаты, значит, дерева и номер образца. И вот смотрите, что мы делаем. Значит, тут такой один момент. Крифонектия паразитика, она характеризуется присутствием двух штаммов. Это гипповирулентный и вирулентный. Гипповирулентные штаммы, они визуально белого цвета, отличаются вот здесь слабой пигментацией. Вирулентные штаммы жёлтого цвета. Соответственно, обильное спороношение. Значит, здесь потом можно будет посмотреть, чем они отличаются. И выделенные штаммы мы, помимо этого, значит, проводим тесты на вегетативную совместимость. То есть гипповирулентные штаммы, они отличаются наличием вируса в них. Понимаете? И вот этот вирус, если мы, значит, этот штамм наносим на дерево, то этот штамм, он угнетает присутствие вирулентного штамма в дереве, в каштановом дереве, значит, и не даёт ему распространяться. И таким образом есть шанс этому дереву не погибнуть. На территории нашей республики наиболее где поражён каштан? Значит, наши исследования проводились на территории Псху-Гумистинского заповедника, а также, значит, Абнилос, это в Очамчире. И вот здесь хотелось бы отметить, что наиболее поражённые деревья каштана отмечались именно там. То есть каштан поражён повсеместно, причём поражаются не только зрелые взрослые деревья, но также и поросль. Практически на всей территории Абнилоса, к сожалению. Вот. А если учитывать общую площадь поражения, она составляет примерно 80% от всего того, что мы исследовали. А как у вас проходит обмен опытом в целом? Я также являюсь преподавателем кафедры экологии и морфологии животных Абхазского государственного университета, и хотелось бы отметить, что лаборатория биоиндикации экологии патогенов — это научно-исследовательская база, значит, нашего университета. На этой базе проводят свои исследования наши студенты. Мы здесь проводим подготовку будущих специалистов, лаборантов, наших выпускников. И здесь же и осуществляется обмен опытом между различными университетами не только Российской Федерации, но и зарубежными. Значит, хотелось бы отметить те университеты, в рамках, значит, ну, были подписаны договора, с которыми мы сотрудничаем. Значит, это Казанский федеральный университет, значит, там есть специалист Юпина Галина Александровна, это мой научный руководитель, значит, и она приезжает сюда неоднократно в течение многих лет. Значит, мы проводим с ней экологический мониторинг Изучаем афилофороидные грибы Абхазии. Это одна тематика нашей лаборатории. А по крифонектрии мы сотрудничаем с Екатериной Лукмазовой. Она находится в Санкт-Петербурге. Это Лесотехническая академия Санкт-Петербурга. Вот. И она предоставила нам свои данные по тому, как, начиная с 2013 года, какие исследования она здесь проводила. Она также закладывала пробные площади, изучала каштановые леса, и по итогам ее исследований было выявлено, что около 70-80% территории каштановых лесов поражено фитопатогенным грибом крифонектрия паразитика. Еще один институт, с которым мы сотрудничаем, это институт ботаники. Значит, находится этот институт тоже в Санкт-Петербурге, и там те специалисты, с которыми мы сотрудничаем, это Иван Викторович Змитрович, доктор биологических наук, он постоянно помогает, направляет нас. Значит, но тематика его следующая. Он тоже занимается вот этой группой грибов. Вот я покажу их, как они выглядят. Вот это афилофороидные грибы, которыми мы занимаемся. Вот. Значит, и хотелось бы отметить, что именно изучению данной группы грибов, да, посвящена моя диссертация. Вот. Значит, что мы делаем? Мы мало того, что отправляем образцы коры каштана исследовать в различные лаборатории, мы также изучаем афилофороидные грибы, которые, значит, отправили уже в Институт ботаники, значит, в Санкт-Петербург, а также в Казанский федеральный университет для того, чтобы определить наиболее редкие и ценные виды грибов. Вот, эти образцы у нас там находятся на изучении, но вот по итогам можно сказать, что уже два образца были подтверждены, и один из них — это бондарцевия тисовая. Значит, хотелось бы мне этот гриб особо выделить. На территории Абхазии этот гриб был выявлен в Пицунда-Мцхетском заповеднике, и эта находка, она 11-я в мире. То есть всего 10 находок этого вида было в мире. И вот он здесь тоже был у нас найден на тисе. К нам приезжают также специалисты из Швейцарии, значит, из Европы, которые помогают нам, значит, или обучают наших лаборантов, значит, соответствующим методикам. Вот в частности, нами были получены ценные сведения, вот как проводится, значит, апробация методики, вот именно биологического контроля рака коры каштана в европейских странах, чтобы сравнительно посмотреть, будет ли эта методика у нас эффективна. Вы нам рассказали о тех исследованиях, которые вы проводите на территории Абхазии. Следите ли вы, какие, например, исследования, пути решения принимают в других странах? Применяете ли вы эти методы у нас здесь, внутри нашей страны? Да, хотелось бы отметить, что группа наших специалистов была в Турции. Значит, как раз по обмене опытом, именно по изучению каштановых лесов, каштановых насаждений. В Турции как раз и применяли такую же самую методику по биологическому методу борьбы именно с крифонектрией паразитика, и там у них этот опыт оказался эффективен. Значит, коллеги поделились с нами отчетами. На основании этого мы кое-что внесли в наши исследования. То есть мы как-то вот сопоставляем наши результаты с тем, что было там получено. Вот. Затем по Италии есть данные о том, что, значит, данная методика, она работает. Вот. И, ну, пока мы не можем сказать, что у нас все так эффективно и все хорошо. Нет, пока это у нас исследования продолжаются. Но мы обязательно со всеми сотрудничаем, вот, и, соответственно, обмениваемся опытом. Также хотелось бы отметить Сочинский национальный парк, значит, и Кавказский биосферный заповедник. У нас были специалисты Сочинского национального парка. Территория парка, она, значит, там тоже произрастает каштан, и, к сожалению, он тоже поражен. И вот мы с коллегами пытались какие-то совместные точки соприкосновения найти, чтобы эту проблему общими усилиями можно было решить. Дерево каштана поражается не только грибком-паразитом, но и каштановой рихотворкой. Как вы боретесь и с этим насекомым тоже на сегодняшний день? Значит, у нас в Институте экологии есть лаборатория энтомологии. Они занимаются каштановой рихотворкой, а мы параллельно ведем свои исследования по фитопатогенным грибам, поражающим каштан. И только совместными усилиями мы придем к, я думаю, положительному результату. Цель наших исследований — это сохранить как можно больше деревьев каштана. Алина, мшыбзиа, иаҳбоит аусура баҿуп. Хаҭала бнапы злаку атәы, насгьы иахьатәи аамҭа азыҳәан иҭыбҵаауа арбану араҟа алабораториаҿы? Ара иҳамоуп еиуеиԥшым еизыргақәаз акәыкәбақәа. Урҭ лымкаала еизыргац иаҳахәаԥшуеит, иарбан хьӡыс ирымоу, изеиԥшроугьы даара ирацәоуп. Уи азыҳәан лымкаала абас ҳахәаԥшыроуп, иара изакәу, иахьеизҳауа, ирацәоума, имаҷума, мамзаргьы иабанӡаҳахәо, мамзаргьы цәгьарас иамоу. Иара иаамҭа ианеизҳауа, иаҳагьы аԥхын акәу, ааԥын акәын, ианцәырҵуа аамҭагьы убригь ҳацклаԥшуеит. Ус, уи зегьы еизаҳго аинформациа ҳара ианаҳҵоит база данных ҳәа ҳазышьҭоу, уа ианаҳҵоит ианеизаҳзаз ашықәс, аҽааны иаҳԥыло азыҳәан убригь игәаҳҭарц ҳәа ҳгәы иҭоуп. Алина, сара издыруеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара бҵоит, иара убасгьы аспирантура бҭалеит, ибыдысныҳәалоит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан бара аусумҭа аҩра баҿуп, аҭҵаарақәа бырҿуп, аха изызку акәыкәбақәа ракәӡам, аботаника аганахьала аҭҵаарақәа бырҿуп, аха издыруада иара акәыкәба атемалагьы агәазыҳәара боур мышкызны иацыбҵарц, ак ҭыбҵаарц, ибыҩырц? Иарбан гәҭакқәоу ибымоу баԥхьаҟа иааизакны? Сынтәа сара сҭалеит Аԥсны аспирантура, снапы иакуп аҵиаақәа ирызку диссертациа, уи садҳәалоуп иаҳа ботанический сад, уа аус адызулоит лианақәа ҳәа изышьҭоу, Аԥсны иаҳа, иара ихаҭа ирацәаны иҳамоуп, аха рҵарадырра уи аара аӡәгьы дызҿлымҳаӡамызт, аӡәгьы аус адиулаӡомызт, убри азыҳәан сара убри аус иаҳа аус адызуларц сгәы иҭоуп. Макьана уажәоуп саналага, аха иара арагьы сызҿу аус касыжьӡом, избанзар исгәаԥхоит, иара џьара иахьеидыскылашагьы аҭыԥқәа сыԥшаар, цәгьала ибзиахоит, избанзар иара акәыкәбақәагьы рымоуп иара ахаҭа арыԥшӡара момент ҳәа иаҳа џьара идуҳәалар ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана ҳахәаԥшып, мамзаргьы уадараҿы сара иҭысҵаауа аҵиаақәа рҿы ак цәырҵыргьы, иаразнак сылаԥш ақәшәаргьы ауеит, уигьы шьҭа схала издыруазаргьы бзиоуп. Аӡӷабцәа аус зуқәо урҭ ицоит абнара, еизыргоит акәыкәбаақәа, иааргоит арахь, нас ианааргалак сара сахәаԥшуеит, иахьынтә иааргаз убырҭ зегьы иаразнак ианысҵоит, иаҳхамышҭырц азыҳәан, иахьантә иааргаз, ианааргаз убырҭқәа зегьы акәамаҵамақәа амоуп, убырҭқәа сызҿлымҳауп. Иара аус бгәаԥхома, ибцәыуадаҩӡами? Ибцәыуадаҩзар, иарбану еиҳарак? Азныказ исцәыуадаҩын, аха уажәшьҭа салашьцылазшәа сгәы иабоит. Еиҳарак иара ахаҭа раԥхьаӡа арҭ зегьы еиԥшуп ҳәа угәы ианаанаго, нас иаразнак иамоуп иара ахаҭа излеиԥшым кәамаҵамақәа дасу акәыкәбақәа ирымоуп азыҳәан, убри хәыҷык ашәқәа рыԥшаара, убырҭ рҿы аамҭагьы хәыҷык иаҳа исцәагон, аха шьҭа салашьцылазшәа сҟалеит. Ахәаԥшцәагьы иазыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟнытә уажәы ҿырԥштәык аҳасабала аус шадыбуло, иара иаарго акәыкәбаақәа уажәы ирыдаагалап. Ҳара уажәы ҳазлаго, ҳазҿу аус ара ижәбар ауеит, абласаркьаҿ ала ара иануп предметное стекло ҳәа ҳзышьҭоу. Шьҭа еизаҳгахьаз акәыкәбақәа. Уажә иаразнак ҳахьӡаӡом дара ашьашақәа зегьы рыхәаԥшра, избанзар ари уажә иаҳа икьакьоуп азыҳәан, ирбааӡаны абри асаркьахь ииаҳгарц азыҳәан, иаҳа ирмаҷны иамхны, нас иаҳа ирбааӡаны иҟаҵаны, убра абрахь ииаҳгарц ҳахәаԥшырц азыҳәан, избанзар иара ахьӡқәа иаҳа реилыргара азыҳәан, изшеиҿкаау аклеткақәа ҳрыхәаԥшыроуп. Убри рышьақәгылашьа ишеиҿартәоу, реиҿартәашьақәа ҳахәаԥшуеит, нас ауп иаҳарак ианеилаҳкаауа иара иарбан кәыкәбоу. Ус иаҳдырқәогьы рацәоуп, аха уеизгьы игәаҳҭароуп, иаҳа информациа ибзиахарц азыҳәан. Какие пути решения вы в целом видите и получится ли у нас сохранить наши деревья? Значит, смотрите, проблема, она, к сожалению, охватывает всю территорию республики, ту территорию, где произрастает каштан. Причем произрастает он в тех районах, которые труднодоступны для нас. Вот. И если мы проводим исследования туда, куда можем, скажем так, добраться, да, физически, то есть доехать, Не труднодоступные. Да, не труднодоступные, да, то мы не сможем, ну, проехать более высокогорные районы и оценить ситуацию там. Вот это, к сожалению, наш большой пробел. Но это вот Псху-Гумистинский заповедник, туда выше Сухум-ГЭС, значит, если подниматься на Двуречье, туда мы не можем физически добраться. Хотя там и произрастают как раз такие массивные каштановые деревья. Вот было бы интересно их обследовать и посмотреть, поражены ли они. Вот. Если они поражены, то насколько поражены? Есть ли возможность выделить с этих деревьев гиповирулентные штаммы? Потому что если эти штаммы будут совместимы, значит, они могут сами распространяться в природе. Понимаете? И вот бы, как бы, естественное распространение гиповирулентных штаммов, оно бы повысило, скажем так, жизнеспособность деревьев каштана. Биологическое вмешательство, насколько оно эффективно? Мы неоднократно участвуем в конференциях, которые являются не только и проводятся не только на территории России, но и на других сопредельных территориях. В частности, это международные конференции. Вот мы недавно, в прошлом году, ездили на конференцию в Минск. Значит, какие полезные мы выводы вообще после посещения данного мероприятия сделали? Нас возили в лес, показывали, значит, как они выращивают сосняк, сосна обыкновенная. И повсеместно сосна у них поражена сосновой губкой. Значит, вот это на самом деле такая проблема для Беларуси. Вот сравнительно с территорией Абхазии. У нас тоже произрастает сосна пицундская. Такого массового поражения сосновой губкой у нас не наблюдается. У нас встречаются только единичные находки, буквально один-две находки, что и характерно для естественных лесов, понимаете? А вот здесь у них искусственные насаждения. И, соответственно, здесь степень пораженности фитопатогенными грибами, она будет намного выше. Вот. Ну, что касается крифонектрии паразитика, так как этот паразит, он исследовался у нас еще с 30-х годов, и он здесь был уже выявлен на территории Абхазии, я не знаю, вот насколько как бы полная проводилась работа и вообще какие исследования проводились, ну, в рамках борьбы с данным патогеном в советские годы. К сожалению, этой информацией я не обладаю. Но сейчас мы можем только наш метод использовать. Вот, химические методы борьбы в естественных экосистемах обычно не используют. Они вот даже вот на примере огневки самшитовой особо эффективны, мне кажется, и не были. Анализируя полученные результаты, значит, наши сотрудники, наша лаборатория обучились полностью методике. То есть мы образцы коры каштана уже не посылаем в Швейцарию, а проводим полностью сами. Здесь весь экологический мониторинг, начиная с взятия проб и выделения гиповирулентных штаммов. Положительные результаты заключаются в том, что из 105, значит, образцов коры каштана мы сами смогли выделить 62, значит, гиповирулентных штамма. Это очень много, понимаете? То есть для нас, которые мы никогда этим не занимались, это уже положительный результат.